a bird on a tree. I'm just sitting here. Langsung bonus goa tetes. Belakang saya ada tuyul. Ya. Ada tuyul yang kesasar guys di air terjun ini. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side, my love. Jam setengah 1 berangkat ke langsung lanjut trip. Nah, setelah jalan beberapa menit, akhirnya kita sampai gua tetes. Di atas itu gua tetesnya, nanti kita ke sana dan ini pemandangan di gua tetes cukup rindang dan suasana alam banget. You say you wanna try, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose. Kenapa disebut gua tetes? Karena di belakang sini ini persis ada sebuah gua yang nggak dalam, tapi airnya menetes, ya lumayan banyak dari atas. Nah, kelihatan ya.
sampai di sini dulu trip kami hari ini. Lumayan capek. Terima kasih sudah mengikutiku sampai habis. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe video ini biar tambah semangat dalam mengeksplor. Buat referensi kalian yang mau bye.